warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Kendocraft Channel. Kali ini kita akan membuat konektor masker yang simple, motif daun seperti ini ya. Nah, sebelum tutorialnya kita mulai, jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya. Bunyikan juga tombol loncengnya supaya teman-teman selalu dapat update video terbaru dari kita. Yuk kita mulai tutorialnya. Pertama kita buat slip knot, lalu kita buat 8 rantai, 8 kita buat slip stitch di mata rantai kedua dari hakpen. 1 2 kita buat slip stitch ya sini. Lalu lubang berikutnya kita buat SC, lalu HDC di lubang berikutnya. Setelah itu di lubang berikutnya kita buat DC, lalu kita buat treble crochet sebanyak 2 kali ya di lubang yang berikutnya. Lalu sisa 1 lubang ini yang terakhir kita isi dengan 5 double crochet ya. 1 2 3 4 5 memutar. Lalu di lubang berikutnya kita buat treble crochet sebanyak 2 kali. 1 2. Lalu di lubang selanjutnya kita buat double crochet, lalu HDC, lalu SC ya di lubang berikutnya ya. Lalu di lubang terakhir kita slip stitch ya. Nah, seperti ini sudah jadi untuk kelopak daunnya. Kita buat edging ya, rantai 1 kita slip stitch ya. Kita bisa ambil di front loop ya teman-teman kalau mau. Ini lalu rantai 1 slip stitch rantai 1 ya, setiap lubang slip stitch rantai 1. Teman-teman lakukan memutar sampai di sini ya. Sudah sampai ujung kita slip stitch seperti ini. Sudah jadi untuk daun pertamanya. Kita buat lanjut daun kedua, yaitu kita akan mengulangi pola daun di awal ya. Kita buat rantai sebanyak 8 kali ya, 6 7 8 ya. Lalu kita slip stitch, lalu SC. Selanjutnya ya teman-teman ulangi pola daun yang di awal sini ya. Kita akan buat sebanyak 5 daun. Nah, ini saya sudah buat 5 daun ya. Lalu kita lanjut, kita buat rantai, buat lagi rantai 15 ya. Ini kita untuk membuat pengait kancingnya ya. 10 11. Boleh juga disesuaikan dengan besar kecilnya, sesuaikan dengan kancing yang mau dipakai ya. Lalu slip stitch. Nah, ini pengaitnya sudah jadi. Nah, kita lalu rantai 1 ya seperti ini. Kita akan balik, kita akan lakukan slip stitch ya di tengah-tengah sini, tapi kita akan balik ya. Boleh sih di depan sini, tapi saya akan balik di sini. Nah, jadi kita lakukan slip stitchnya dari belakang ya. Seperti ini ya. Ini untuk menyatukan daunnya supaya
tidak goyang-goyang ya, supaya tidak gerak-gerak seperti ini. Slip stitch. Nah, seperti ini. Nah, seperti ini ya. Lakukan sampai ke ujung ya. Nah, ini sudah saya slip stitch ya sampai ujung. Nah, terakhir kita buat 15 CH untuk pengaitnya ya. 1 2 3. Slip stitch ya, T1 kita potong benang. Nah, sudah jadi, tinggal kita pasang kancingnya ya, seperti ini. Nah, sudah jadi dan sudah saya pasang kancingnya. Kancingnya ternyata terbalik sebelah ya, maaf ya teman-teman. Suatu ketidaksengajaan, saya betulkan dulu ya. Nih, kok bisa ya, lupa. Nah, ini sudah ya saya betulkan ya, kancingnya sudah tidak terbalik lagi. Saya juga buat versi lainnya warna hijau. Demikian tutorial dari saya, semoga bermanfaat. Sampai jumpa di tutorial saya yang berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.